So, da möcht ich jetzt des da. Des möcht ich, was möcht ich sonst noch? Aha, des fehlt mir noch. Pass mer uff, Köter. Kemmer wie verhandeln? Schon, oder? Geht schon. Ab damit. Und der fehlende Part. Thanks for changing us back. We can get you to the other side, but we should warn you. Dame Gothel wants to free the criminal Rumpelstiltskin. It'll lead to chaos in Fairyland. If he's freed, he'll free his friends too. Robber the Thief, Evil Giant, and others. You should ask Mother Holle for help. Only she can help stop Gothel. Now let's ride. Don't come any closer to our mistress's house, or you'll regret it. Chapter 2. So, ja, geht ja Schlag auf Schlag. So, jetzt sin mer mit die Vegel abgestürzt. Und jetzt bin ich, wo bin ich jetzt? Des Rotkäppchen möcht net da. Hi, I'm Red Riding Hood. Can you help me? I knocked on the door, but Granny didn't answer. Maybe she's busy baking pies for the Christmas party. Granny gibt a Christmas Party? Hab ich mit. The door is locked. Today of all days, I lost the combination. Can you please find a way inside to get the pies? I'll look. Ja, bitte, jetzt muss ich noch Granny schauen, oder wie? Firestarter. Achso, fehlt mir da was? Bitte, der Kristall hat einen Domi. Damit er weg is. Böller, das hier. Mit dem Böller. Die Nummer. Schon, gell? Ich mein, wir müssen runtergehen, ja. So, pass auf, jetzt möcht er Candy. Das war der Apfel. Eine Socke, wie schaut das aus? Ach so, muss ich selber stricken. Und da haben wir die Socke. Die Schneeflocke. Ja, pass auf. Mushroom. Das ist ein Schwammerl, kann das sein? Honey Dipper. Det drum. Ja gut, mit e bissel Glück hab ich's erwischt. So, dann krieg ich jetzt Sparkler. Wo is denn ein Sparkler? Den Dietrich? Schon, oder? Pass auf, wiederum der Kristall. Den braucht der Willi. Little Red Riding Hood has forgotten the combination again? I only have part of it, so you'll have to find the rest. Good luck. Please bring me the pies. I need them for the Christmas party. Moment, hier en Kuche. Ja, du lieber Gott. Ein Razzle. So, jetzt muss ich da grad irgendwie zusammenbeißen, oder? Kann das sei? Sagt mir einer, oder, dass das stimmt. Der tut leicht, gell? Scheiße, ich glaub, das wird was Längeres. Verstehe. Der Krempel darf doch nicht im Weg sein. Jetzt fehlt mir im Grunde grad noch die drei Sachen, gell? Scheiße, zwei noch. So, jetzt hab ich die und dann alle grün. Vier noch. Scheiße, die obern drei. Hey, Thomas. Mit e bissel Glück, gell? Ja, pass auf, Granny, bist du daheim? Is that you, my dear Red Riding Hood? Come closer so I can see you better. Aha, der Wolf is schun daheim. Derschlagen mit der Suppenkenn. So, dann, weiter nix. Das passt. Pass auf, ein Weihnachtsmesser. Damit stich ich den Wolf ab. Teig. Was möcht ich da oben? Radl. Das is ja noch. Come closer, my dear. I can't see you well. Come closer. Ja, pass auf, da geht doch nix hin. Sprich denn da hinten? Da möcht ich einen Key haben. Ja, gut. So, Backpapier schön. Pass auf, der Kuche. Ab in den Ofen. Thanks for the pie. Is my granny okay? What? The wolf? Then what happened to Granny? Please, find her. She can help you get to Dame Gothel. I'll look for help. Take this with my... Granny finden. Soll ich's ausoperieren? I can't hear you well, my dear granddaughter. Oh. Ein Rätsel. Die Frage, was tun ich jetzt? Aha, da bin ich. Und mein Ziel ist wahrscheinlich, dass ich da hinten muss. Ach so. Ja, ich sag mal, ich muss die ganzen Fädel auflösen, oder? Das war net der Plan. Und wir haben's. Come closer, my dear. I can't see you well. I can't hear you well, my dear granddaughter. Now I'll eat you.